Hongofulu, hala tahi, maama, maama atu. ʻO aʻu ki Nitouʻa. ʻOku ou tokanga ki he ngaahi vahe motu, houʻeiki, he siʻi fakaʻofa ʻa e kakai fonua. Sea, mālō e maʻu faingamālie. Kau ngata ai Sea, ka ʻoku ou fokotuʻu atu, tali ē, ka ʻoku ou ʻatu e fakakaukau ʻa e Palēmia. Mālō e maʻu faingamālie. Sea, kole atu ki he miniti ʻe fā ko eni. Nounou pē Sea, tapu mo e feituʻu na, kae pehē ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Sea, ʻoku ou fakamālō lahi ki he Fakafofonga Tongatapu Ua ʻi he lipooti ko eni, ka ʻoku ou felāveʻi atu pē au ia ko e ʻuhinga ʻoku hā e meʻa ko eni fakaʻaku mo e maama ʻi he peesi 22, pea mo e tangikē vai ʻi he peesi 24 ʻo ʻene lipooti Sea. Ko e ʻuhinga ke tau nofo maʻu pē muʻa ki he lipooti. Sea, ko e lave ko eni naʻe meʻa mai ai ʻa e ʻEiki Nōpele ʻo Vavaʻu, moʻoni foki. ʻOku totonu ke tau tokanga ki he siʻi hifo mo e kakai ʻoku nau masiva. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema heni Sea, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke meʻa mai ʻa e puleʻanga ʻo fanongoa muʻa ʻa e fakahoko atu ko eni. Kapau te mau kole ha ngaahi maama ke huka ki he ngaahi ʻuhila ko eni hala puleʻanga Sea, tali ia. Ko e pē hono fokotuʻu, lōloa māhina nima, mate mai ia. Mate ai pē ia. Fiu ai pē ia hono kole. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he momeniti ko eni ke fai mai ha fakamaalaala, ʻoku hangehangē ha fakanonga mai pē ʻoku fokotuʻu e ʻuhila. Pea kiʻi lele pē, pea tuʻu ia. Pea ko ʻene tuʻu fuoloa ko ē ʻeta lipooti, taimi pē pulia foʻi ʻuhila ia. Ko e ʻuhinga ia Sea ʻoku fai ai e kole ki he maama sola. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feituʻu ʻi Tongatapu ni, teʻeki ke aʻu ki ai ʻa e ʻuhila taki ia ko eni. ʻI fakatātā pē Sea. Ko e hūʻanga mai ko eni mei he hala ʻa Vuna ko ē mei tahi, ki Homa Kilikao, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhila pehē ia. Hala ia. Fiu ha kole. Ka ko e feituʻu ia ʻoku tuʻu ai e siasi. Mo nofo ai e kakai. Ka naʻa ku kole leva foʻi maama sola ʻave tuʻu ai Sea. Mo sio mai Potungāue ʻave. Mo naʻa toe hiki kātoa fuʻu pou ʻave. ʻAve mo e maama. Ka naʻa ku tā mai ki he CEO, tā mai. ʻIkai, toe mai pē ke mau kiʻi sio ki he foʻi maama, ka toe fakafoʻou pē, ko e kalasi foʻou, ʻoku ʻomai, pau fiefia Sea. Takai hoko mai, pulia mo e fuʻu pou ia. Siʻi ʻave. Pea ko e kole Sea, ko hono ʻuhinga ʻoku ou fakafetaʻi pē, Palēmia, ʻoku ke meʻa mai ʻo lave ki he vahevahe tāu. Ko hono ʻuhinga ko kimautolu ko eni ʻoku kiʻi fuoloa foki e puli Sea. ʻOku ou ʻohovale atu au ki he foʻi maama ʻe 200. ʻOku manatua mai kimautolu ko eni ʻoku toki hū mai, naʻa mou kiʻi pili pē Sea, ko ʻetau taʻokete ko eni ko ē mei ʻEua. ʻOku ou pehē ke nau fiemālie he ʻoku tau meaʻi pē houʻeiki e fale tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻOku ou manatu au ke vahevahe e fānau ako he taimi ko ē, maʻa foʻi mango, ʻai ʻo vaeua. ʻOku ʻikai ke fakakete foʻi konga ʻo soi, ngali lahi. Taʻe fuʻu uʻu, ʻosi ka patiko atu ke ngali siʻisiʻi. Sea, ʻoku ou pehē ke fiemālie muʻa ʻEua, kae kiʻi vahevahe mai ki he niʻihi ko ē naʻe kiʻi taʻomia hangē ko e meʻa ʻa e Palēmia ke vahevahe tāu, manatua kimautolu Palēmia. Sea, ʻoku ou kiʻi fakatonutonu. Ko e tokoni ē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko Sea. ʻOku ʻikai ke totonu ke meʻa ia maʻa ʻEua. Ko e meʻa eni ko ē ʻa ʻEua ia naʻa ku toki malanga au ia. Ko e ongoʻi ko ē mo e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai ʻEua, ko e leʻo ia ʻoʻoku ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. Ka ʻoku ʻikai ke totonu ke hanga ʻe ha leʻo ia ʻo ha vāhenga kehe ʻo fakafofongaʻi hoku vāhenga. Kapau te u hanga mai e fika, ke fakaʻikaiʻi ʻaki ʻa e meʻa ko eni ʻoku pehē ʻe he Palēmia kuo pehē kuo lahi ʻEua. Ko e taha naʻe tatau pē mo e meʻa ko eni ʻuhinga fana, toe ʻalu pē Potungāue ʻo toe toʻo mai e ʻū meʻa, tā ko e ʻū meʻa naʻe totonu ke ʻave ki he vahefonua kehe. Ka mau tatau kātoa pē Sea he fiemaʻu. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku ou lahi ange au. Ka ʻoku ʻikai ke tui au ia ki ai he naʻa ku ʻalu ʻo savea he kamataʻanga e taʻu. ʻOku fakaʻofa tatau pē ʻa fā mo ua mo 11. Tuku kehe ʻa 10 ko e ʻosi mahino ia ʻoku sisi e hala lahi ia ʻi he maama. Ka ko e meʻa ko ē ʻa ʻEua, ko eni pē ia Sea ʻoku ou fakapapau atu. ʻOku kei toe ʻa ʻEua. Mālō. Tali pē fakatonutonu ʻa ʻEua. Nofo maʻu pē koe Tongatapu 4, Fakafofonga. ʻIo Sea. Mau meaʻi pē feituʻu na Sea. Vahevahe. ʻA eni ko e meaʻi pē houʻeiki. Ko e ʻuhinga ia fakatangi atu Sea. ʻOku ʻi ai pē mo hotau kāinga ʻoku nau nofo ʻi ʻEua, nau fakahoko mai ko hangē maama ia ko nau fehilihiliʻi, foʻi maama, foʻi maama, foʻi maama. ʻEiki Nōpele. ʻOku tali lelei e tokoni ko ē Sea. ʻE tali pē tokoni. Ko e tokoni ʻoku ʻohovale lahi e meʻa ko eni, meʻa ki ai ʻa e Fakafofonga. Naʻe ʻi ai e tokoni ʻa Nuʻusila, naʻe ʻomai ki he ngaahi feituʻu pe ko ha taha ʻoku nofo pē ʻo aʻu ki he loto vao, ʻoku fakatapu ʻe Sea ʻo taki pē ʻo aʻu ki ai. Ko Tongatapu ʻuluaki, taki pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki mui he ʻapo Semivete, kau nofo ʻi loto ko ia. Ha meʻa ʻoku ke ʻave ʻi puleʻanga ʻa e taki ko ia ki he meʻa kuo ʻomai he Fakafofonga fika fā he ʻaho. Ko e paʻanga ko ē ʻoku maʻu he poate ʻo vahe e poate ʻuhila, ʻoku makatuʻunga mei he kakai ʻoku take ʻuhila ki ai. Ko e poini ko ē ʻoku ou ʻoatu, take ʻuhila, ke aʻu ki he meʻa ʻoku maʻu, fiemaʻu e Fakafofonga fika fā, he ʻoku ʻi ai e ʻuhila, ivi ʻuhila ʻi he fonua ni. Kae siʻi ʻave maama ki Haʻapai, pea mo Vavaʻu, pea mo Niua. Fakatonutonu atu Sea. Ko e meʻa naʻe toʻo ki ai Tongatapu 4 ia ka ko e ʻuhila, ko e siʻi ʻi ai pē ʻuhila ia ai, ko e lelei pē ke. ʻA ia ko e fai e sio ki ai Sea. Ka ko e meʻa mahuʻinga pē ia heni ke tau foki mai ki he lipooti ʻa Tongatapu 2. ʻOku tau nofo ʻe ua kae ʻalu ʻe valu ʻe fā, mo e taha mo e ʻuluaki. Ka ko e, kae kole pē ke tau foki mai ke aleaʻi e meʻa e Fakafofonga fika ua, ʻoku ʻikai pē faingamālie ngaahi vahenga kehe. Mālō. Mālō ʻa Sea, fotu ʻa Sea. Ko e ke tau pāloti. Ko e loto ke tali e lipooti ʻa e Fale Alea, vahenga Tongatapu 2, 405. So, David Block, Numelan Fasi, Martin Tapueluelu, Isaac Lalueke, Paula Piveni Piukala, Taniela Likuifo Fusimālohi, Mari Finau, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻEiki Minisitā Ngoue, Leifosa Laitaka, Celine Haines, Evelyn Kalanivalu Tofili, ʻEiki Nōpele Tuihaʻangana, ʻEiki Nōpele Tupakanō, ʻEiki Nōpele Tuilakepa. Toto kotoa ki he houʻeiki ko eni, toko 18. Mālō ʻEiki, tau liliu ko e kakato. Houʻeiki, tau kiʻi mālōlō, he tau taimi ke tau mālōlō. Mālō. Mai, tau foki mai he te 109 ke tau. Mālō Milo. Mālō Siaosi, tau kiʻi mālōlō ai pē mei ai. Tau toki foki ki ai ʻa e ngaahi miniti ʻa e polokalama ia ʻo e houa ni ia. Mei he Fale Alea Tonga ko e lipooti ʻa Tongatapu 2. Lipooti ʻa e Fale Alea Tongatapu 2. Ko ia naʻe ʻi ai, mo e ngaahi kaveinga ko ena kuo tuku atu ai. Te tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Ko ʻetau polokalama foki mai mei Fale Alea, ʻoku ʻi ai ʻetau polokalama he 5. ʻA ia ko e polokalama makehe ia, ka ko hono fakaongo atu ʻa e talatalanoa fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻilo foʻou ʻo e kau mataotao mei he vaʻa ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Ko e ngāue fakataha ia mo e puleʻanga mo e vaʻa ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, ngaahi ʻilo foʻou. Ko e polokalama ia te tau kau fakataha ai ʻi he 5 ia ʻo e efiafi ni. ʻI ai pē mo ʻetau ngaahi polokalama ʻe toki fakaongo atu pē. Kau ai foki he efiafi ni, ko e efiafi fakafāmili eni mo Pita Moala. ʻA ia ko ʻetau ngaluope ʻe ʻoatu he 10. Pea fakafāmili leva mo Pita Moala ʻi he 11. Ka ʻoku ʻi ai e polokalama ʻa e ako Tohi Tapu, pea mo e moʻui ʻa Kalaisi ʻi he hoko ia ʻa e 7. ʻA ia ko e kongokonga lalahi ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, pea tau fononga mei ai. ʻA tau kiʻi foʻi hiva, pea toki toʻotoʻo atu pē haʻatau ngaahi fanongonongo, mo tau talitali ai pē ke toe foki ki Fale Alea. ʻofa ki ho fāmili ki Tonga? Ka ʻoku ke ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Siapani, Siaina, Kōlea, Pilitānia, Falanisē, Lūsia, Zimbabwe mo Germany Today? ʻOua te ke toe tatali, afeʻi ai leva ki he MoneyGram ʻo talafi mai ai hoʻo tola ki ho fāmili ki Tonga. Taha, ua, tolu, kuo maʻu ia ʻi Tonga. MoneyGram ʻi he Tonga Post Office ʻi Vaololoa. Fakatokangaʻi ange pē, ko ʻemau fai fatongia he Mōnite ki he Falaite, 8:30 pongipongi ki he 4:30 efiafi. Ko e Tokonaki ʻi he Tonga Post ʻi loto Nukuʻalofa, 9 pongipongi ki he 2 hoʻatā. MoneyGram ʻi he Tonga Post Office, maʻu ai hoʻo ʻofa mei ho fāmili mei māmani. ʻOmi ʻetau taimi kuo ʻosi miniti 10 he taimi ni mei he 3. Ko e MV ko e Kelesi pē. MV ko e Kelesi pē, ko ʻene polokalama folau. Ko ʻene polokalama folau ʻe kamata ko ia ʻi he Mōnite ʻo e uike kahaʻu. ʻOku anga pehē ni ia. ʻA ia ko e uike kahaʻu ia. ʻE mavahe ia mei Nukuʻalofa ʻi he toe kuata ki he 12 tuʻuapō. Toe kuata ki he 12 tuʻuapō. ʻE fakafuofua ʻe tau ki Pangai he 7 pongipongi ai pē ʻo e ʻaho 30 ia, ē, kapau ko e mavahe pō 29. ʻE fakahifo pea fakaheka, mavahe ia he 9 pongipongi ai pē, tau ki Neiafu he 3:30 efiafi. ʻE 30 ai pē. ʻE ne fakahifo ai pē ko ia, ʻo mavahe ia ʻi he 8 pongipongi, ʻo e ʻaho ʻuluaki ia ʻo Tīsema. ʻE ʻi Pangai leva ia he 2:30 efiafi, fakahifo pea fakaheka, pea ʻe toe mavahe leva ia he 4 efiafi. Ke tau ia ki Nukuʻalofa ʻi he 11 ʻo e pō ʻuluaki ai pē ʻo Tīsema. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, kamata ʻetau fakaheka ʻo taʻa tautolu he pongipongi Tokonaki, ʻa ia ko e 8:30 ki he 2 hoʻatā, ko e Tokonaki ia. Pea pehē foki he pongipongi Tūsite, ko e 8:30 pongipongi ki he 5 efiafi. ʻA ia ko e anga ia ʻene tuʻu ia. ʻI heʻene tuʻu ko eni. ʻA ia ʻoku pehē foki ʻi he ʻaho ko e ʻaho 29, ka ʻoku ou tui ko e ʻaho Tūsite. ʻA ia ko e ʻaho 29 ko e ʻaho Tūsite ia. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻoku folau ai, ē. ʻOku ou toe sio foki ki he fakahekeheka. ʻOku toe kau mo e Tūsite he fakahekeheka. Ko ia ʻoku ou fakapapauʻi atu ai pē mahalo ko e Tūsite pē folau ko ia. Ka ʻoku hangē ko ʻetau ngaahi fika fetuʻutaki toki fakapapauʻi atu ai pē mei ai. Ko e 7770965, ko e 7770967, pea mo e 7770968. So ko e ngaahi foʻi fika faingofua ʻaupito. 7770965, 967, mo e 968. ʻA ia ko e foʻi fika ʻe tolu ki mui ena. ʻI he lolotonga e taimi ngāue, ko e 8:30 pongipongi ki he 5 efiafi, fai ai hoʻomou fakaʻekeʻeke. ʻI he MV ko e Kelesi pē. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi mei he MV ko e Kelesi pē kimoutolu kotoa pē koeʻuhi ko ʻetau fengāueʻaki, tau fetokoniʻaki, fepoupouaki, malavalava ai ʻetau fatongia ni. Ko e fakamanatu atu pē mei he ʻUliti Water Consolidators, koeʻuhi ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho ni ko ʻetau ʻaho faʻo eni. Koeʻuhi ke tōmuʻa atu ai pē ia he taimi ni, ko e 5 ki he 6 ʻaefiafi. Manatuʻi ko e Tūsite mo e Tuʻapulelulu ʻetau ʻaho faʻo, ʻa ia ko e ʻaefiafi ko e 5 ki he 6, tau faʻo pē ʻi Havelu ʻi he Water Industrial. ʻA ia ko e ʻalu ʻetau container ke aʻu ki LA, Arizona, Salt Lake City, Portland, Seattle mo Texas. Toki tāpuni pē ʻetau container, toki mavahe ʻetau vaka he ʻaho 30. Ko ia ko ʻetau container ko eni ʻave, lata ke ʻave haʻo meʻi kava, lava lelei heni. Tānaki atu pē ki heʻetau foʻi meʻakai angamaheni pē, ko ʻetau milemila ʻoku maʻu atu pē heni, ʻoku ke kātaki pē ʻo faʻo pē ʻo atu e tohitohi, toki ʻomai pē ki heni ke toki fai e tohi fakangataha ai. Ko e milemila ia, ʻetau foʻi meʻakai, ʻa ia ko e hopa, kape, kumala, manioke, mei, talo Tonga, talo Futuna, ʻufi, laʻi pele, laʻi lū, manioke tama. Ko e ngaahi meʻatokoni kehe, hangē ko e niumata, ko e pīnati, faina, kau ai ʻa e tātongitongi, ko e hangē ko e fanga kiʻi tiki. Pehē foki ki he lolotonga mo e vaitonga, ngaahi koloa ia ko ia ʻoku faʻo mai he polipini. Polipini kilo ʻe 20. Ka kapau ke faʻofaʻo hifo hoʻo tangai ʻoku aʻu ʻo 50, pea ke tā mai. Text mai pē koe ki he 7754165, tala mai ki ai kuo ʻova he 50 hoʻo tangai ʻaʻau ia. Ka ko ʻetau faʻo ʻanai, manatuʻi ko ʻanai, ko ʻetau taimi faʻo ʻe 5 ki he 6. Fika telefoni e fetuʻutakiʻanga, 7700010, pea mo e 7754165. ʻA ia ko e 7754165, pea mo e 7700010. Kiʻi havelu pē ki he Ulithi Water Consolidated Shipping Agency. In this busy day and age, we all need peace of mind. National Pacific Insurance has got you covered with flexible insurance options to suit your needs and budget. Let NPI help protect your personal and business assets. NPI has been serving the people of Tonga for over 35 years. Talk to us today about your house, motor vehicle, house contents, travel and business insurance needs. We are located at Vikilani Building. Call us on 24068. National Pacific Insurance, protecting what's important to you. ʻOfa fonua, ʻaki haʻo kau mai ki Huhumaluʻi. ʻOku mau poupou ki he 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 Huhumaluʻi. Ko e ʻuhinga ia naʻa mau huhu ai, koeʻuhi ke mau poupou pē ki ai. Maluʻi Tonga, maluʻi au, maluʻi ʻa Tonga. Huhumaluʻi leva. Kae kehe, ko e konga pē eni ia ʻo e ʻaho ʻoku tau fononga mo ia. Konga pē eni ia ʻo e ʻaho ʻoku tau kiʻi tule ai, tau kiʻi ʻunu mai ai ʻa e Tonga Health, ke kiʻi fakamanatu mai pē, tau kiʻi faofao. Tau kiʻi faofao pē ke tau kiʻi ʻāʻā, pea tau toki hoko atu. Tonga, kau mai ke tau fakamālohisino ʻi ha miniti ʻe 5 pea mo e polokalama Tears. Help everything in shape. ʻOku ʻoatu ia pē mei he kautaha Tonga Moʻui Lelei. Viva la forever. Happy, happy Tonga. Happy, happy. Tonga, kau mai ke tau fakamālohisino ʻi ha miniti ʻe 5 pea mo e polokalama DS. Drop everything and shake. ʻOku ʻoatu ia pē mei he kautaha Tonga Moʻui Lelei. Viva la forever, you and me together. When the sun goes down, we keep on baila, baila. Ko e konga ia ʻetau polokalama ia, ko ʻetau faofao mo e Tonga Health, ko hono taimi pē ʻona eni. Lolotonga ʻetau fononga ʻi he polokalama ʻo e houa ni mo e hoʻatā ni ia ʻi heni mo e 87.5 mei loto Nukuʻalofa. Mo e ngaahi tala kātoanga pē. There's a dream I feel. Ko e tala kātoanga maʻa e Tonga kotoa pē. ʻIo, ko e teu ia fepaki e timi siʻi e taʻu 20 fakafonua ʻa Tonga pea mo Haʻamoa. Ko e Tūsite ʻaho 29 Nōvema mo e ʻaho Tokonaki ʻaho 3 ʻo Tīsema ia ʻi he Paʻake Teufaiva. ʻI he ngaahi taʻu kuo maliu atu e lahi ʻo e ngaahi pole mo e faingataʻa. Ka ko e kahaʻu hotau fonua he malaʻe ʻo e ʻakapulu ʻoku fiemaʻu hoʻo poupou ki ai. ʻIo, teunga kula ʻo hangē ko e lau ʻa e faiako ʻa Siaosi ʻAtiola mo ʻene timi, kuo nau maau. Ko e toe pē koe. Toe pē hoʻo poupou e fonua. Kumi leva haʻo tikite mei he ʻōfisi ʻo e Vaʻa Sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Ko e Gym ʻa Sunia Mafileʻo ʻi Kolomotuʻa, pe ko hoʻo toki fakatau pē he matapā ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho tau. ʻOku paʻanga 50 ʻetau tikite VIP ʻa e Grandstand, paʻanga 10 ʻa e Grandstand, pea paʻanga 5 ha tapa pē ʻo e malaʻe, ʻio, ʻa ia ʻi heʻene ʻea lelei, mo ʻene maʻu pē ha tapa ʻo e vaʻinga. Ko e tau kasete ʻe kamata pē ia he 12 hoʻatā mālie, pea ko e tau lahi ʻi he 3 hoʻatā efiafi. Ko e matapā ʻe fakaava pē ia ʻi he 10 pongipongi. Ko ia ai, tau kātoa ki Teufaiva, ko e poupou ki heʻetau timi siʻi he taʻu 20. Mālō mo e fakaʻapaʻapa atu mei he Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakasoifua ko e ʻaho saloko ʻi Naivalu. Tautau ʻa tana mate kae kehe ʻa e ongoongo ke maʻu. ʻIkai ʻaonga ha lau ke kuo lava ʻi he feingata. Ko e fai mai ki ai ʻikai te u toe foki atu. Tofa soifua ko e ʻaho saloko ʻi Naivalu. Tautau ʻa tana mate kae kehe ʻa e ongoongo ke maʻu. ʻIkai ʻaonga ha lau ke kuo lava ʻi he feingata. Ko e fai mai ki ai ʻikai te u toe foki atu. Ko e ʻaho saloloma, ko e ʻaho saloloma. Pinanu mui tau sa ti ko mai soma. Futi polona tangane kita kava kalokoloko. Teliana ʻi tau ʻaisia ko Leiongo. Ko e ʻaho saloloma, ko e ʻaho saloloma. Pinanu mui tau sa ti ko mai soma. Futi polona tangane kita kava kalokoloko. Teliana ʻi tau ʻaisia ko Leiongo. ʻIo, ko e kiʻi poupou atu pē ia ʻetau fononga, ʻetau polokalama ʻo e houa ni, ʻi heni mo e 87.5 mei loto Nukuʻalofa. Fakamālō ia ʻi pē ʻetau fononga mo ʻetau kau fakataha mai ʻi he polokalama ʻo e hoʻatā ni. ʻI vevela ʻa e huhulu mai huelo e laʻā he hoʻatā ni, tala mai foki he fakamatala ʻea ia. ʻEtau fononga mai ko ē he hoʻatā ni, tikilī selesiasi ʻe 30 ʻa e hoʻatā ni. Pea ʻoku kau ia e māfana ʻaupito ʻi he anga ko ē ʻetau fononga. Ka ko e fakaʻamu pē ʻoku tokamālie pē, pea faingamālie pē ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau felongoaki lelei ai mo kimoutolu ʻi he hoʻatā ni. ʻIo, ka ʻoku ʻunu foki ʻetau polokalama, hangē pē ko ia kuo tau ongona. ʻI heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ko e fakamuimui taha foki ena kuo tuku mai mei he Fale Alea Tonga, ʻa ia ko ena tau mālōlō foki ko e liliu ki he kōmiti kakato. ʻA ia ʻoku ʻuhinga liliu ko ē ki he kōmiti kakato, ʻe toe ʻohake pē ʻa e kupu ko ia ʻo e ngaahi femeʻaʻaki ko ē naʻe tali foki ai e tali tō folofola. Ko ia ʻi heʻene pehē, toe kiʻi indoor pē ia, toe kiʻi fakalotofale pē ʻa e Fale Alea, ʻa e kōmiti kakato ai. Pea ngalingali te tau toki hoko atu pē he uike kahaʻu ʻi heʻene tuʻu ko ia ki he toenga ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ko ia ʻoku ʻi heʻene pehē leva ʻoku faingamālie leva ʻetau polokalama ʻatautolu. Faingamālie lelei leva ʻetau polokalama ke tau fononga ai tautolu ia ʻi he houa ko eni. Pea tau fononga atu ki he houa hoko, ko ʻetau ʻunu ko eni te tau toki unga pē ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he 5. Ko ia ʻoku ʻi ai e tui mo e fakatauange pē ʻoku tokamālie pē meʻa kotoa mei hena. Pea ʻi heʻene pehē, ʻi ai leva e kiʻi faingamālie ia. ʻI ai leva e kiʻi faingamālie ia ke tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, manatuʻi ko e fetukutuku ai pē mo ʻetau fānau, pea tau fononga ai pē tautolu ai ʻi he polokalama ʻo e hoʻatā ni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e Fale Alea, kuo hoko atu foki e ngaahi femeʻaʻaki he kōmiti kakato ʻi he kupu pē ko ena naʻe ʻi ai ko ia hono aleaʻi ko ia e tali tō folofola. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku nau toe fakalotofale pē ai. Ko ia toe ngalingali te tau toki hoko atu pē he uike kahaʻu ʻi he hoko atu e femeʻaʻaki. ʻA ia ko e tui pē ko ʻene kakato ia e kaveinga ko ia mo e ʻasenita ko ia. Pea tau hoko atu leva ki he ngaahi kaveinga kehekehe ʻo ne hangē ko ia ko hono fakahoko. He ko e kiʻi lele atu pē ko eni ia, mahalo ko ʻenau kiʻi hū atu pē nautolu ko eni ʻo toe tali e ngaahi meʻa ko ena ʻi he kōmiti kakato. Pea fakaʻosiʻosi ai pē mo e ʻaho ni ia ʻi he tuʻu ko ē ʻa e ʻasenita, ē. Ko ia, ko ia, ko e tuʻu ia ko ē ʻa e Fale Alea, pea ko e tautolu he taimi ni, kuo tau foki mai ki heʻetau anga maheni, nōmolo leva ʻetau fononga. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia te tau toki polokalama pē ʻi he 5. ʻAi, kehe, ko e faingamālie lelei ai pē ʻetau polokalama, ʻe kiʻi afe atu ai leva ʻo vakaiʻi mai koe. Kiʻi afe atu ai leva ʻetau polokalama, vakaiʻi mai koe, pe ko e hā haʻo kaveinga mahuʻinga ʻoku ke ʻunu mai mo ia ke ta pōlave atu ʻi he polokalama hoʻatā ni, ʻe toki tānaki pē ki ai ʻetau ngaahi fanongonongo ʻatautolu. Pehē foki ʻetau ngaahi pōpoaki. Toki tānaki pē ia, ka ko e konga mahuʻinga ko hoʻo poupou mai, ʻomai hoʻo fakakaukau ʻi he anga ko ia ʻetau fononga. Tautautefito kapau naʻa ke fanongo ki ha meʻa mahuʻinga ʻi he kiʻi faingamālie ko ē naʻa tau hū ai ki Fale Alea ʻi he hoʻatā ni. Faingamālie lelei ke tau kau fakataha ai mo kimoutolu. Pea ko e kaveinga fakalūkufua pē foki ia ʻaho ni ko Falehanga ia. Pea mo ʻetau ngaahi langa ngāue ko ia fafine. Ia, pe ko hoʻo afe mai heʻetau ha kaveinga mahuʻinga naʻe ʻi Fale Alea. Manatuʻi ko e kaveinga ʻoku tau talanoa ai, ʻoku ʻikai ko e houʻeiki mēmipa. Ko e kaveinga ʻoku tau talanoa ai. Koeʻuhi pē ke ʻataʻatā e anga ko ē ʻetau fononga, ʻi he faingamālie ʻoku fakaʻatā ke tau kau fakataha ai heʻetau polokalama, ē. Pea ʻoku ʻatā atu, ko ʻetau laine, 21296 mo e 8821296, faingamālie ke tau fononga ai he hoʻatā ni. Pe ko hoʻo talanoa heʻetau kaveinga fakaʻaho ʻa e Falehanga pea mo e langa ngāue ʻa e fafine, pe ko ha meʻa mahuʻinga naʻa ke fakatokangaʻi ʻi Fale Alea, pea ʻoku ʻatā, faingamālie ke tau kau fakataha. ʻUhinga ki he kaveinga, ha kaveinga mahuʻinga mei Fale Alea. Pea ko ia, ko e anga ʻetau fononga, pea tau ʻunu ai. Polokalama ia ʻo e hoʻatā ni, manatuʻi fetukutuku ʻetau fānau, ʻoku ou fakatauange pē naʻe ʻikai ke ke tōmui. Fakatauange pē naʻa ke tōmuʻa pē ʻanenai ʻo talitali pē. Koeʻuhi ke fetukutuku atu ai pē mo ʻetau fānau lava lelei ʻa e fatongia ia ʻo e ʻaho ni. Pea tau ʻunu ai pē, manatuʻi kuo ʻosi ʻatā ʻetau laine, 21296 mo e 8821296, pea tau fononga ai pē mei ai. Ko e fakatokanga mei he Kautaha ʻUhila ʻo Tonga. Kuo laka hake ʻi he toko nima ʻa e mate makatuʻunga ʻi he ngāue hala ʻaki e ʻuhila ʻi ʻapi. Pea ko e tupuʻanga lalahi eni ʻe ua. ʻUluaki, feituʻu ʻoku viviku, ka ʻoku tuʻu ai e naunau fakaʻuhila. Ua, ʻikai malu e faʻunga fakaʻuhila ʻo e fale, ʻo palopalema e ngaahi naunau fakaʻuhila. Toe muʻa kole ki ha taha ngāue ʻuhila ʻoku maʻu laiseni fakaʻuhila ke ne fakahoko e ngāue. Ko e maluʻanga hoʻo moʻui, ʻa e tahaʻi kaveinga ʻo ʻemau ngāue. Tonga Trade Fair at Queen Sālote Memorial Hall from the 24th to the 26th of November, showcasing industries and services sector with entertainment from local performers. Come along, bring your family, friends, and loved ones for an experience that you won't regret. Tonga Trade Fair, building Tonga better together. Fakaʻaliʻali fefakatauʻaki ʻa Tonga ʻi he holo fakamanatu ʻo Kuini Sālote mei he ʻaho 24 ki he 26 ʻo Nōvema. ʻE fakaʻaliʻali heni ʻa e ngaahi pisinisi mei he ngaahi sekitoa kehekehe, pea pehē foki ki he ngaahi faiva, fakaholo hoʻomou mamata. Taki mai ʻa e fāmili, maheni mo e kaungāmeʻa, ke tau kaungā fiefia he fakaʻaliʻali fefakatauʻaki lahi taha ʻo Tonga, ke tau langa ha Tonga ʻoku tuʻuloa. ʻUnu e taimi kuo toe miniti ʻe 26 pea hoko ʻa e 4. Nukuʻalofa ia ʻi he houa ni, kamata ke ngāue ʻetau fefonongaʻaki ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ai. ʻAtā mo ʻetau laine, toki toʻo atu ai pē mo ʻetau fakamanatu he tau fononga fakataha mo ia. ʻOfa fonua ʻaki haʻo kau mai ki Huhumaluʻi. ʻOku mau poupou ki he Huhumaluʻi. ʻOku mau poupou ki he Huhumaluʻi. ʻOku mau poupou.